Jæja, þá komið að því að reyna við sig í gerð coq au vin. Það verður lítið matarboð hérna í Skipholtinu á morgun og þá ekki seinna vænna en að hefja undirbúning. Ég hérna með 2 kjúklinga sem ég þarf að hluta í sundur. Í rauninni ætti ég ekki að nota kjúkling heldur hana, en coq au vin þýðir hani í víni. En það nú kannski aðeins flóknara hér að verða sér út slíkt, þannig að við verðum bara að notast við það sem við fæst í búðinni og ég ætla að nota kjúkling. Ástæðan fyrir því að frakkar eða upprunalega var notast við hana var einfaldlega sú að þetta coq au vin, þessi frægi réttur franska eldhússins, að þetta var svona hálfgerður fátækraréttur eða bændaréttur. Þannig var að þegar haninn var ekki nýtilegur lengur til undaneldis, var orðinn of gamall, að þá í stað þess að hendunum að þá var hann borðaður. Og til þess að geta borðað svona gamlan hana þá þurfti að matreiða hann á vissan hátt. Það þurfti að sjóða hann mjög lengi því að kjöti var hugsanlega orðið seigt og til að losna við kannski eitthvað af bragðinu að þá var hann soðinn í víni og þannig coq au vin tilkominn. Ég ætla nú að hluta kjúklinginn í sundur og svo sjáum við hvernig úr verður í næsta skrefi. Jæja, þá erum við búin að hluta kjúklinginn í sundur. Segi nú kannski ekki alveg að ég fengi starf sem kjötiðnaðarmaður en þetta tókst nú alveg bærilega. Og það sem ég ætla að gera núna er að marinera kjúklinginn yfir nótt í rauðvíni og með mirepoix, það að segja selleríi, lauk og gulrótum. Þetta svona, mirepoix svona helsti grunnur franska eldhússins. Og þetta ætla ég ætla að koma upp suðu á rauðvíninu og mirepoixinu og smá hvítlauk og sjóða það kannski í svona nokkra mínútur og hella þessu yfir kjúklinginn og láta hann marinerast í því ásamt svörtum piparkornum yfir nóttina. Jæja, þá ég búinn að saxa sellerí, laukinn og gulræturnar og búinn að búa til þetta franska mirepoix eða mirepoix, ef maður myndi reyna að bera þetta fram í íslenskum sið, í íslensku lagi. Og þá það næsta sem við gerum, að við ætlum að taka rauðvín. Ég noti ekki bara í þetta cirka 1,5 flösku. Allan að rúma eina, það verður að vera afsökun fyrir því að opna hina flöskuna svo ég geti nú klárað afganginn. Í coq au vin yfirleitt notað búrgundarvín. Ég með hérna pinot noir, sjálfsögðu, en það mætti líka nota côte du rhône eða bara eitthvað annað gott hvítvín. Nei, afsakið rauðvín. Nú það sem ég ætla að gera að ég ætla að setja út í rauðvínið mirepoix sem ég var að saxa niður áðan. Ég ætla að setja hvítlauk, ég ætla að setja nokkur svört piparkorn og ég ætla að hleypa upp suðu á þessu. Jæja, þá suðan komin upp á marineringunni og við ætlum að leyfa henni að sjóða í svona það bil 5 mínútur og eftir það kælu hana, setjum út í örlítið ólífuolíu og hellum loks yfir kjúklinginn. Jæja, þá var marineringin orðin köld og ég hrærði út í hana svona það bil 4 matskeiðum af ólífuolíu. Sett hana svo yfir kjúklinginn og ég ætla að leyfa kjúklingnum að marinerast í þessu yfir nóttina.